Tugot, ti napalabas. Tinapalabas. Sana magustuhan ni Lindon ti panangkabil ni Doña Dolores iti mismo nga anak na. Iso a kinasarita na ti bakat. Binanlagan ni Lindon ti bakat, adinan ulitan ti inaramid na. Dagos ang nagtungpal ti Doña. Iti sabali a bangir, kilat asimakit ti ulo ni Gardo. Ket uray la nagpukpukaw daytoy. Nakuna ni Celia apagkalmaan na lang tirik nana. Iti sana nagbayag. Nagsublin ni Gardo iti silid na. Nakuna ni Celia kanila kay Ignas, ngayon inutan nga agsubli ti lagip ni Gardo. Iti daytamit lagundaway, nagturong ni Diane ti basement ti mansyon, tapno urnusen na dagiti papapel. Nakuna na iti bagina ang maaramat nanto ti limod asilen, iti panaglibas da iti inana. Kabayatan na, agsarsarita da Lindon ken Diana. Itagagayem, denggan nyo tituloy, tinubela tayo anapaulwan. Tugot, ti napalabas! Sana may papanitinigosyok ti pampanunutek, Diana. Anya nga ron, Lindon. Ti may papaniti panagkalaysatan iti kabitan a panawen. Anya? Kayat kong agkalaysatan, gaputadya kon malapdan ti riknak. Anya ti isumpat ko kan ni Lindon. Sapay lang ko mataw manugot kan, iti kayat ko. Itid ko amin nakasapulam. Lindon, mga numakmaklahat ka lang. Apay ko maamakmaklata. Daytoy ti kayat ko ang mapasamak. Ti agdanatan kas agasawa. Ay ayatan ka unay, Diana. Kayat ko asong batan nakitan. Makikalaysa ka kadi kanyak? Makamuditan. Naskan asong batak ti damdamagan na. Oh. Apayakit kita anak matlatan. Sige. Umanugot akon iti kayat mo ang mapasamak. Kayat mo asawan? Makikalaysakan kanyak, Diana? Wen, Lindon. Oh. Si dadaan akon ang makikalaysakan ka. Gaputa na sursuro kamatan nga ayatan. No kasta, makikalaysakan ken ni Lindon, Diana. Dumngag ka na imbak, mama. Karaman dayto iti planok. Naskan nga umanugotak iti amin apagayatan ni Lindon. Nalaklaka nga ipatungpal ko ti planok. No nagtalakan kanyak ni Lindon. Isong agsagana ka iti anyaman nga oras, mama. Diana, iha. Saan ta nga ta maisagmak iti planom a panaglibas ta? Isong nga rod a planuan ta na imbag ti amin. Tapno saan ang mabulilyaso. Agdalag ka kanyak, mama. Diyos ko. No jak aramidan daytoy. Tungpalbyag nga addata iti poder ni Lindon. Agbanag tala ang anakakaasi ditoy. Gapota saan ta anawaya, mama. Anya ka diti bagam, boss. Kasla naragsak ka ita. Talaga naragsakak, Brando. Kamaudyanan na. Imanugutan ni Diana nga kalaysa kami. Ayos nga rin nukas na, boss. Kablawan ka. Agyaman ak, Brando. Sikapay latiin mo na anang kablao kanyak. Ket ingranden to ti maangay akalaysa dito'y mansyon. Kaano nga iti panagkalay sayo, boss? Saan mi pa napagsaritaan ti bulan kanal daw? Basta iti kabiitan a panawen. Wen gayam, boss. Kasanon ti operasyon ti negosyo yo? Apag kanito lang agsardeng ti operasyon ti negosyok. Ti kayat ko, agbalin a natal na, kan awan riribok a mapasamak iti kalaysami. Sikati makamo, boss.
Jak mailadawan ti ragsak ko ita, Brando. Asawa akon ti babae akapintasan dito'y lubong. Sana parikot ti kwarta, tilaan kayat ko. Agbalin anagarbo ti kalay sami. Wen, ibagam numano ti presyo, taited ko itamat lang. Dubliak pa iti presyo no kayat mo. Basta maaramid mo anaimbag ti trabaho. Okay. Namnamag day tanging bagam. Bye. Lindon? Asino di kinasaritam iti cellphone mo? Ti event coordinator, Diana. Ison ti makaam mo a makisarita iti wedding planner para iti kalaysata. Kasta ka di? Awanan ti rumbang a pagdanagan ta. Isudan ti makaam mo iti amin. Lindon, simple lang ti kayat ko akalaysa. Diyak kayat ti nagarbo launay. Diana, baknangak. Anya lang ti ibaga dagiti gagayam ko, no simple lang akalaysa ti maangay. Ha? Agkalaysatan iti kabitan na panawen. Bayan naklatan nga gastos. Barya la kanyak ti mabusbus iti kalaysata. Umay dito yung mansyon ti nakasaritak nga event coordinator. Kitaan na ti aglawlaw ti mansyon. Tapno amunan to ti aramiden na. Okay. Sikat yung makaam mo. Ibagam to ti kayat mo iti wedding planner, Diana. Sikat ti masurot. Kayat ko anaragsakan to iti kaaldawan ti kalaysata. Kablaawan ka, iti umadalin apa nagkalay sayo ka ni Diana, Lindon. Agyaman anak, Ninong. Apayajak makita dito yung mansyon ni Diana. Sa dino ti ayan na. Kasarsarita na laitay ti event coordinator, Ninong. Ang mga nadadalang iti aglawlaw ti mansyon. Nagasat ka mga asawa ka ni Diana, Lindon. Malaksida na pintas. Nagsiksipay. Amok dayta, Ninong. Ni Diana tinangadipan iti puso. Una yan dayta balikas. Inadipan, tinapintas a babae ti pusom. Kaya tasawan dayta. Nilangan Diana, ti pagtaytayakan ti lubong mo. Pudno dayta, Ninong. Lindon, awisem to dagiti nagtatar a babarkadam. Siya kung ti makam mo, amang sa nga ili kadakwada dito'y mansyon mo. Sana pa rin ko dayta, Ninong. Awisek to ida. Awan ti rumbang apagdanagam kanyak. Siyak ti makaam mo iti amin. Talaga madandanagan iti planom, iha. Nakapangedeng akon, mama. Naamiris kon ti amin. Saan tan nga ipalubos ti panagtalinaed ta diti mansyon. Masapul ang makalibastan. Ha? Awan ti sabali nga agtinulong. No saan adata? Diyak ko man ipakaamukan ka ti planok. Ngam kasapulak launay ti tulong mo, mama. Kasanoon ti bagbagan ni Lindon akalay sayo. Dumngag ka na imbak, mama. E din ako na kanyak ni Lindon nga agkalay sa kamin. Nakapanunutak iti napintas a plano. Anya? Wen, mama. Ngam saan pa'y arumbang amaamuam ita no anya ti aramidak. Ibagak tulatan. Basta agsagana ka, mama. Biag tati katukad daytoy nga aramidak. Di mo ka din kaya takasarita ni Doña Dolores, Ninong? Sanen, Lindon. Diyak ka sa pulan daya, bakit? Ibusin na ti kwarta. Maawata kon ti kayat mo asawen, Ninong. Tunggalag kuyog kami.
Agkid daw iti kwarta. Sa 5 milyon ti kayat nagatad. Anya? Jakon pagan ano day jabakat. Nalbasa ti amin kada kami. Un kayam Linton. Di mo liplipatan nga awisan. Dagiti nagtatara babarkadam iti kaaldawan. Iti kalaysayo. Ken ni Diana. Apay anak kaululi magkayo manang Celia. Tatang, Ha? Awan ti sabali aka ipapanan ti panaguli makmikin ni Silya, alona. tatang, kabisado kayo no adda na unaga pampanunutan nyo. Adda ka di parikot saan ko nga amo? Awan ti parikot, anak ko. Mabit lang Inak mangala iti merienda. Mabit lang manang Celia, saan ka pa apumanaw? Ha? At dalakit din na pataga pagsarsaritaan nyo kani tatang. Mabalin ka di ama amwak? Boss, napanan ni General Barbosa. Anya tinagsarita niya? Brando? Asino ka dito'y mansyon? Siyak ti makanawan mo, boss. Siyak. Asino ak iti panagkitam? Sikat ti boss ko. Amo matlagayam. Angam apay akasla asino ka ngagdamdamag no anya tinagsaritaan mi kinininong? Ha? Ay, pakawanan na, boss Lindon. Chismoso. Naskan ka di pa'y amaamuam tinagsaritaan mi, ha? Pasensya kan, boss. Saanin ang maulit pa eh. Lindon, inawis nakmanang nga agtugaw dito hardin. Kaya't ka lang amin na makasarsarita. Diyak may ladawan ti kinaragsak ko ita. Gaputa umadanin ti panagkalaysata. Lindon, Dakkalagatan ti gastusek para iti panagkalaysata. Nagarbo akalaysa ti mapasamak. Pasig at iti babaknang tinawis ko adumaraay. Kaya't ko ama imatangan da ti panaglantip ti puso ta. Ipagpanakkel ko nga asawa ka. inarakop nak ti awanan pain. Diana. No amom la ko magumay kayib-kib ti gurakan ka. No amom la ko ma. Oh. Apay adhinak matarakupan. Mabain ka kadipay la kanyan? Ne. Apay ko ma amabainak kan ka. Pangasim. Arakupan na kumamat. Ipariknam tinabara a panagayat mo kanyak. Anya ka din aramidan ni Diana. Amok apamarang laamin da ito'y ngay pagpakita na kinilindon. Sana pudno nga agayat ti anak ko kankwana. Naging narakop daado ijay hardin. Oh, apay akastoy ti mariknak ita. Bakon konsensya. No saan nagapo amin kanya, saan ko mga agsakripisyo ita ti anak ko. Tapno la makapanaw kamin iti ikot ni Linton. Doña Dolores. Si kamot gayam, Brando. Itay payakit kita da boss Lindon ken senyorita Diana iti hardin. Apay, umapal ka iti panagin narakop da? Pumanaw ka. Diyak kaya't ti makisaritakan ka, Brando. Di ka unay agpungtot, Doña Dolores. Rumbang ko mga gragsak ka. Gapotag balinan ang manugang mo ni boss Lindon. Anya. Dandanin ti pa nagkalaysada senyorita Diana ken boss Lindon. Itapay lang. Agrag-ukan. Gapota mawayaan kaya. Maramid yo aminin na kayat yo. Sana kas ka rin na daytangay bagbagam. Tuso kan nasirib ti amom. Managing bubukod. Tilaang pagragsakan na ti pampanunutan na. Sakbay ka nga agibit iti sao. Panunutan pa'y nga mo na.
Saan ka niya managing bubukod ka mat? Kat tila ang pagragsakam ti pampanunutan. Sumardeng kan! Diyak kayat titabas ti dilam! Itay pa'y ngagpatpatarayak iti motorsiklo. Ngam awan mas no papapanak. Anya ka din dahito mapaspasama kanyak. Kis ti barukong ko. Amo kong ti papanak. Mapaanak iti igit ti baybay. Kaya't ko malagaan ang tirignak. Babaan iti panagpukaw ko. Kaslada ng salukom itintero bagay. Talaga, Jack, makain na. Jack, malapdan da ito marikrik na kita. Ang mga namadadal tilimbong ti panunot ko. Nasken alabanak da ito. Sa anak apa iluyos iti marikrik na ita apa nagliday. Tinasayat. Dituyak pala ang igid ti baybay. Sa dino tinagkapwam, Gardo. Apay nga itala sumangpat ka. Ako, adalabit inaramid ko dya sentro. Iti kastoy nga oras. Adala man ti rabi eh. Pasensya ka na. Diyak ngamin napuutan ti panaglabas ti oras. Sapay la ko matadinak kagura iti panagdamag ko kan kagardo. Rabi nga miinan. Ngam di ka pala simangpat. Apay kung makagura ka. Mawatan ka, alana. Madandanakan no saan ka pa makita dito'y balay. Amo mo dadyak kayat nga dadaka sa mapasamakan ka. Alana, punasam ti panagdandanag mo. Nakasangpat akong dito'y balay. Agar mo sarta yon, Diana, Doña Dolores. Oh, Mama, apay adi mo pa'y lagarawan ti kanam. Ha? Ako, sa anak pa'y ngamin amabisin, Diana. No saan ka pa'y amabisin, mabalin mo ti pumanaw. Ha? Nalawag man siguro timbagakan ka. Pumanaw kan, no di mo kaya't timangan. Mama, saan ka anangan idirabi? Amok amabisin ka. Saan mo apilitan, no di na kaya't timangan? Nasaysaya at laengan, apumanaw ditoy. Anya ti kaya't asawan tim pakita mitay? Madlaw ko akagura na. Awan ti sabali akay papananti jar ko itay ijalamisan. Sigurado ka? Wan Linton. Talaga ngamin na sa anak pa'y mabisin. Agul-ulbud ka, Doña Dolores. Agkad-kad ka kadi, iti umadani na panagkalay sa amin kini Diana? Sa anak nga agkad-kad, iti panagkalay sayo iti anak ko. Awan ti rumba nga pagdanakam. Agkad-kad ka man wano saan. Matuloy ti kalay sa amin kini Diana. Uray si kati ina ti babaeng asawak. Kabalan ka apatayan. Anya? Mabalin kumat nga aramidan itanday ta, no kayat ko. Gaputawan matan sirbim kanyak. Linton, di mo aramidan day ta kanyak. Agpakpakaasi ak. Amok ti agay ay ayam iti isip mo. Gaputay kalay sakon ni Diana. Kayat mo matan ama isubli ti kinabaknang mo. Anya ti pagbanagan, ti panagsarita dalindon, ken Doña Dolores. Gagayem, di uliwayan adenggen, di tuloy, ti nobela tayo anapaulwan. Tugot, ti napalabas. Nobela ni Sagani Yalong Bulyeser, ken itimo direksyon, Virgie Paclay. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo, TMPBC, Drama Production Center, iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon,
Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.